Good afternoon, students. Now, higher secondary, second year commerce, same stage classes. We have started our second chapter, that is elements of algebra. We have completed linear inequalities and their graphs. Now, permutation combination is going on, and we are doing the sums of some permutation combination. So, exercise 2.2a. If we try to do this one, NP4 is 2 divided by n minus 1 p3 is equal to 9 is to 1. Then we have to find what is the value of n. Of course, we will use that one, already we said, that is np4. So n minus 1, n minus 2, n minus 3. Say here you see that 4, so 4 times decreasing terms we have written n minus 1, n minus 2, n minus 3, 1, 2, 3, 4 divided by n minus 1 p3, n minus 1, n minus 2, n minus 3. As there are 3, so from there 1 decreasing, we will write up to 3 terms. Divided by 9 is to 1 means 9. Now cancel. So you see that easily we can write n is equal to 9. দেখো এটা কি দেওয়া আছে np4 divided by n minus 1 p3 is equal to 9 is to 3. তো এটাকে np4 তো শর্টলি লিখতে পারি, আরেকটা ফর্মুলা আছে ফ্যাক্টোরিয়াল n ডিভাইডেড বাই ফ্যাক্টোরিয়াল n মাইনাস 4 লিখতে পারতাম, কিন্তু এটা লিখলে একটু ইজি হয়, তার জন্য এটা লিখছি np4 1 2 3 4 এক এক করে কমিয়ে চারটা টার্ম লিখলাম। n minus 1 p3, n minus 1, n minus 2, n minus 3 এক এক কমিয়ে তিনটা টার্ম লিখলাম। 9 is to 1 মানে 9 ডিভাইডেড বাই 1 केटे जाए केटे गई तो 9 हो गया। तो ही देखा गया कि ए दे रखा है np4 बाई n minus 1 p3 इज इक्वल टू 9 is to 1। एक फॉर्मूला डायरेक्ट नहीं, उसका एक उसी को थोड़ा मॉडिफाई करके हम लोग लिख सकते हैं। क्या 4 है तो 4 डिक्रीजिंग टर्म अगर लिख दो तो वही इसका असली वैल्यू होता है। एक्चुअली np4 इज व्हाट, np4 तो हम लोग ऐसे लिखेंगे, एक्चुअली ये फॉर्मूला तो यही है, लेकिन वो फॉर्मूला यहाँ पे जो वैल्यू निकलेगा और n माइनस 1, n माइनस 2, n माइनस 3 दोनों का वैल्यू सेम है। ये थोड़ा इजी होता है इसलिए मैंने लिखा, इसको भी मैंने यहाँ तक लिखा, अभी कैंसिल कर दिया, n का वैल्यू निकल आया। तो like that we can do the remaining sums also. So I expect you will do the remaining one. Next we will do question number. So you will try this one after this. So 3 I will do. Question number 3.1 is like that. So here you will find after in 2 you will find other so many sums are given. I expect you will try at home, and if you have problem you contact with me, you call me, you just send me, sir I have doubt, can you do, or you have doubt, so you just send me, sir I have done, whether it is correct or not you just check it. Like that you can say, you don't be silent, you say your own thing. So now 3.1 they say prove that, what to prove, NPR is equal to n into n minus 1 PR minus 1 is equal to n minus r plus 1 into NPR minus 1. See, three things we have to prove. This one is equal to that, is equal to that. How to prove? Better you take this one. So to prove this one, I have written n into n minus 1 PR minus 1. N I have written n minus 1 PR minus 1 formula we will use in factorial notation, divided by n minus 1 minus r minus 1. So in numerator it will be n into n minus 1. Denominator, if we withdraw this bracket, n minus 1 minus r plus 1, so automatically these two will cancel. Now this two will be what? If we write 4 into
3 factorial. It is actually 4 factorial. Why? Because 4 into 3 factorial means what? 4 into 3 into 1. So this type of thing is that. So instead of this, if it is written n into n minus 1, definitely it will be n factorial. So these two will give n factorial. Denominator it is factorial n minus r. So it is the n, it is r, so n p r. So you see that we have proved this one. Okay, now we will do that part. This one is equal to that we have proved. Now we are going to do, if we take this one, n minus 1 r plus 1 n p r minus 1. So automatically n minus r plus 1, there factorial n minus r minus 1. So it is n minus r plus 1 factorial n. This one is factorial n minus r plus 1. If you do this bracket, now n minus r plus 1 here, factorial n, this can be written as n minus r plus 1 into factorial n minus r. These two will cancel and these two will give npr. From that we can write this one, because this is the properties of factorial, that if we go on decreasing then we can write like that. তো এখানে কি করেছি, এটা প্রুফ করতে হবে, এটা ইজ ইকুয়াল টু এটা ইজ ইকুয়াল টু এটা। কোয়েশ্চেন নাম্বার 3 স্টার্ট করে দিয়েছি। তো আমি ইচ্ছে করে এটা ধরলাম, ভেঙে দিলাম এটা, এই ফর্মুলা যে npr ইজ ইকুয়াল টু ফ্যাক্টোরিয়াল n ডিভাইডেড বাই ফ্যাক্টোরিয়াল n মাইনাস r। ওই ফর্মুলাতে লিখলাম তো n ফ্যাক্টোরিয়াল n মাইনাস 1 ডিভাইডেড বাই ফ্যাক্টোরিয়াল n মাইনাস 1 মাইনাস r মাইনাস 1। ব্র্যাকেটটা যদি তুলে দিই তাহলে কি হবে, এটা প্লাস 1 হবে, কেটে যাবে। নিউমারেটর n ইন্টু n মাইনাস 1 হবে, ডিনোমিনেটর এটা হবে n ইন্টু ফ্যাক্টোরিয়াল n মাইনাস 1। এটা কিন্তু ফ্যাক্টোরিয়াল n, আর এটা ফ্যাক্টোরিয়াল n মাইনাস r হয়ে গেল। তো এটা কি হবে, npr, মানে এটা ইজ ইকুয়াল টু এটা প্রুফ হয়ে গেছে। এবার আমি এই দুইটা প্রুফ করতে যাব। এটা নিলাম n মাইনাস 1 r প্লাস 1 ইন্টু np r মাইনাস 1। তো এখানেও আমরা ওই ফর্মুলাটা লাগালাম, ফ্যাক্টোরিয়াল n ডিভাইড বাই ফ্যাক্টোরিয়াল n মাইনাস এটা থাকবে। ব্র্যাকেটটা যদি তুলি তাহলে এটা মাইনাস জায়গায় প্লাস হবে, আর প্লাস আর তো মাইনাস আর হবেই। এরপরে এই স্টেপ থেকে এটা লেখা যায়, কেন, প্রত্যেকটা স্টাম্প এক এক করে কমছে, তো এটার জায়গাতে এটা লিখে এক কমিয়ে দিলাম, কেটে গেল দুটা। তো ফ্যাক্টোরিয়াল n ডিভাইড বাই ফ্যাক্টোরিয়াল n মাইনাস আর, এটা তো npr লেখা যায়, তার মানে এটা ইজ ইকুয়াল টু এটা, মানে সবটা সমান প্রুভ হয়ে গেল আমার। तो देखो मैंने क्या हम लोग क्या करना है, ये npr इज इक्वल टू n इंटू n माइनस 1 pr माइनस 1 इक्वल टू n माइनस r प्लस 1 इंटू n p r माइनस 1, ये इक्वल सब हम लोगों को प्रूव करना है। तो मैंने यहाँ पे यही लिख दिया। लिखने के बाद n p जगह पे रहेगा, इसको मैंने फैक्टोरियल n माइनस 1 डिवाइडेड बाई फैक्टोरियल n माइनस 1 माइनस r माइनस 1, वो जो फॉर्मूला है npr इज इक्वल टू फैक्टोरियल n डिवाइडेड बाई फैक्टोरियल n माइनस r, उस फॉर्मूला को लगा दिया यहाँ पे। तो n इंटू फैक्टोरियल n माइनस 1 ऊपर में रहेगा, नीचे n माइनस 1, ये ब्रैकेट उठाने के बाद ये माइनस r प्लस 1 होगा, माइनस 1 प्लस 1 कैंसिल हो जाएगा। तो उसके बाद न्यूमरेटर में फैक्टोरियल n, डिनोमिनेटर में फैक्टोरियल n माइनस r होगा, मतलब ये npr। अभी इसको बारी, इसको मैंने लिखा यहाँ पे n माइनस r प्लस 1 इंटू n p r माइनस 1, इसको भी मैंने फॉर्मूला पे लिख दिया, फैक्टोरियल n डिवाइड बाई फैक्टोरियल n माइनस दिस वन, r की जगह पे ये है r माइनस 1। अगर मैंने ये ब्रैकेट उठाया सभी सही रहेगा, यहाँ पे माइनस r प्लस 1 हो जाएगा। उसके बाद इसको हम कैसे लिख सकते हैं, n माइनस r प्लस 1 इंटू फैक्टोरियल n माइनस r, एक घटा दिया तो दोनों कैंसिल हो जाएगा।
इसको ए फैक्टोरियल एन डिवाइडेड बाई फैक्टोरियल एन माइनस आर, इसको तो हम लोग एन पी आर लिख सकते हैं। तो हम लोगों का ये प्रूफ हो गया। सो स्टूडेंट, यू try to do this type of sum, concentrate on it and respond it. Your response is not up to the level, and don't forget to give your present in comment box. Thank you for listening. That's much for today.